Mwanji mwaliwe safari ya Ndizi TV. Korwa sensemo ya Embassy, korwa semeri ya Nyakwe Ward. Ni atoritre ya Mase ya mpaka sensemo ya Egeti. Gia Tendere, yotoka sensemo ya Bumachoka. Serero iga. Turabito kusangane timu korwa sensemo ya Tendere. Mikene buna Tendere FC. Na bila vyo kwa bole andake Tendere FC. Eyen timu kio mwanji mwaliwe Tendere FC. Na bwaba nyangongo. Ba county ya Kisii ya somaka bwechiri bwibere na mironge bere na ya mo 2021-2022 asa bakubwa na kuirobo nyangongo bwe kombe keligi ya Kisii county league na bono iga ngati timu chiribere barabo amone timu ya Bugia ku FC chirabe chiko represent region ya Kisii county asa ya kombe keligi ya Nyanza regional league gakoreta amo abagwata liko ruchi county chonsi chotoka sensemo ya Nyanza na roiga tabe togosanga mange kumanyomuga no Tendere FC weka warabuko nyarako baba yango kuimea county engeme ya Kisii esavale nindi ya chagete na kiabeire wekera bwana bori nimbwate gati ya abo bwata ni korwa set imwe yelitane pi abeire savali entambe nembure yetu lakini tutirimbo zibona korwa eramu wikaiga Tendere getie kega twaraga tumira senga kietalinke nande abagosori baita abange bali korware getie kega bona ekotobera raisi ase moya usafiri tutage transport kuikase getie kega both abachezaji na management tugianje tasenga nchonga it's easily accessible kone timu ere tebe 100% owned na abanyakinyoro bensemeye exactly kode bona ndako majibali kwa manyiri ekulu ya Tendere inkei go kone tumanya manga igora kode bali sabona bonte theri etari yao na andake na kiogoswana na Tendere FC asamali tankoro ku job ukiagera miraba and Tendere FC into the bath of abafadhili na chikochi kendi gionsi ko evolve around Tendere we are behind financing the team, coaching the team, nurturing the talent and making things work in the team. Ramona sana senkore yo sengencho mirongo Gusii tari raiso nyora abantu bali barocho engencho ya aba mwana baturoche buda barayiga bamulemeronge bere ne bere balegeti bakumye kumo kupiro yomo tari raise muntu Gusii ni kwa kunyara ko bwatani baraki buna banyo reme pira bachire isiko bagoso iri kolende be mona senkore yo kolende mete estabali yo kunyara ko bwate timu nige chagitale nige chagete na tatomino nake kangereke geche te gusena kyokanyo ngai yo wikire timu yega buna ya chagete the late my dad nero lenge vegetarian yese abange inde bali bakurira bamanya igakoro ku Moses Meraba Nyaira but popularly asegetie kega nigamanyire nga mzee Nyaira na played a very big role yo wansie club kega ekaranya olete nga abana abange gaiga gokonyora bari idol andake bachaga ko indari cia drug abuse akarange gento gyo kakira leta abana bamunandike barusi asobo salibu nobu loko babekamo kuba occupy ba ko mupira ko babeka bisi egere no ne chinza kiryo chikokoro bwalifu kwanyora cia bakere nanda ko mwana gwake zoezi gwako mupira by the end of the day igaro sete ta konyara guchikokora bwalifu bono nande club ikigage chagete ne community club igachagete konacha abana babe community nsa egwatayo chikuri bana kurwale aje go train aga train abana abakabakini akabasoi the list league na kiko saboni gari gere sub county league akabakini asenge nchanyo olete nga players ba ya bange bali arosiri nigo bakwiru ne club chine na chiabo Shabana chiabo Ulinzi agatabon tikanera kini club akini abana bali batayikonyara ko iru ne club bunecho abakini na barabanyole ba kratat level umete yune nkorenge yakorinde eyemiaka kieye esole kubate magano yo gwe team ya Tendere FC ndale konyo manyabuno kinete eyemiaka kieye omzo minto ni gagakorre posta nere na gakire post Rangers ngakiri yakale gagakorre posta karita ya around 2009 imiaka ya itoyo onspie tu akinirete migori lakini ende karacha Gusii iga na bwate nkorre yo wancho mupira igachagetie club ya Tendere FC na abana abo nabate yakinete umwaka 2009 akabakini gokuru that 2009 na produce it players aba yabuna bali ko bawo musiyoma bawo akera Ulinzi babo junior abuna ba Ulinzi babo
obutu amaremo obutu bane products chomse bono igorende nabwate players bagotajika iyandea Omaje pale no yuko tena ndake Tendere ya timu ya Tendere FC. Iwe abete besime kwa sebya ka unachiri kuibere na kianda. Aseboni gagendire gusoboka na abakora amatunda kwa marara ya chagete no monto yomo wekera boni ga ase abire kerenge kya bire ko bage kuita. Kore ndiri batekerento yogo chaka charges ko bakira ro chinyinge mono mono turi kwa support buya ayo bwate kekeri the initial kire timu yeko chaka na kianda ke community irete kerenge kiamz oreta bamurabamu asebuna account league ntu abwata challenges here and there whereby kwa konyora mono ntu problem itenene no safiri aba muraba buno baroche kaba wako mupira oweto makora kongweto mabale nane bare determined kubwa any team which comes their way andake ntare kabwa se usafiri na challenges sirimo nyorera se ligi andake kerek etiba yare gochaka abanyakenyoro bense beye kugira gutabira abana tiga baje tiga bastoya se team tiga banchira abana bairuti wochikoso risikora kira tepe igoro ya support na reaction y'abanyakenyoro bayiga igoro kerengere yake yo gutwara Tendere FC. A community at large nere so supportive as a club. A reason omaito moibo litari raisi wanjero mwana nga gendo akomupira abaibuli abangi konyorore ngata geto mwana yatoke nyumba by saa 11. But I'm so grateful to our parents around here bali batayata abana nabo kuba understanding umwana rero ukiri umupira go seriamo ukiri umupira go senduru na understand tina to umwana that room taliko mukazi ya mononga onyoli rugocha go se yensangapi wacha nyumba. So the community at large is so supportive no nyankaro ikiro konya to komisi go sene transport imwe nale go kwana nabo konyore community to gate abana abanga mambi kero montache nemi umwana utaikonda bwata gokora na bakwanda teyonya tato mwabo osema mwabo mambito kabwate toya kwa kumupira goseriamo duata butoita nemi egere to bekere kabire toira mafuta. In fact na baba iboli bako ba support baba that 100 shillings no nda 100 kwanya to ikiri goseneli butu abekali mafuta ile butu agendo sino wako Twere tekia sana karwase community ya Tendere kwanya kibuna ndake timu ya gendere na guikeli ebirengo birie bwate byoko bakoba ge guikeli kurende metabaga ye timu kere ya chakire kujakire de tournament ya chakane chi friendly wekavona batore kerenge bikyo so ase league eke sabari do bone bete wekino go so ko batore ase league yese mo so ase league competitive chi friendlies konyorode to waka mo especially ase njutu na tenga kutua chagete club etua chagete na abana bake abutota nyare ko invite club chinene chicheko baki bono nto bantu ero tumi asibuna chi friendly ne chi school kogera chi school buna Tendere FC mangere nyansara chi school chi surround tiga gachi abo machongo na chitwale ko chi friendly na chirabichio bono tokanyara bana ebare so sharp kere school ego chalong ebako nyaka nani tokanyamuna bakinire bono tukanza ko invite this club which bono chi angega gachi stay popular to work in small leagues wana baro konya toko barangere babaka bono tukaba motivated ngabana barendo bagoita chi club which ngituta ko register paso chi league una sub county league. That's how we were motivated. Katu anything bago akakire timu egocha now they can play in any capacity. Pero maka kiwana masete league 2017 aliona mote the word to aveira taswase to so county league. Pero macho bali kono wete safari ya we kerenge ya chakito mako 2009 iyo elete miaka 5 wekabone timu konyo ko ora chinga kichiavene choko so ase eliyo kwani kuna kerenge kerenge spio bwate konya rego kya eviro una rego kirenda buya una rego kiyeka buya kera wekabono una rego kina korra una marrali kwa bwate bona mwasoira ase linge tutabuta kwa ndra manga ase sub county league kwenda bona akimuru wete korwa ase sub county league na kwa bona ase county league kero tu asoete tu anyorete bono tu kateba bono koja tu taide asoe sub county league to register club officially to kawe license certificate. That was around 2016 bono kero tu aba fully registered pomzo yo lenge tata now with the late Mzee Nyaira agateba ngabone club ketoro to accomplish all the requirements here FKF bono toka soe county league. That was in the year 2017 toka kama ngitebu abwange miaka ene paka una rende tuai gorere tuebisio tokasoa
regionals. Nibigate babagaka pakte pe minute bune bintu bigakonga mono sana na ate byasikiria bete kwa bigokonga emyaka ne bakoirore kirasimi goika kutwara chiseme chiri chiganiri koska mutu andake ikonje kubati timu onye mwasoire ligi mwasuka mutu season entagene yakabere moko moyo tubati chitimu na Tendere FC chia beta serige mwetani season inye goika bono banyarete konyore bisedi byigokire na gwanda serige kubati ya Nyanza Regional League ndakike kyari kwirira mwatwara amaktepu amange andake no buopa koko swapa geni neni bo ne opponents walenga batindi nikikyale yaye ngake yoge to kyalenge problem itenene. It was financial needs na bakonya tukurangera umupira twagende kose machoge chache mate misesi wanyora ntubwate transport pia ine season chiri chintanga nikekora tato monyera bwe kanero renge so riko depending ngakia bwati beza that day karo umupira orange wonya sandi onyo chibwate you can go play onya tabwati walk over one kai tuka miaka mitanga ni finance agacha kanyoro sem pension ya yamna okay one ndi mintu bikababu yake mwana tayo gusoma mintu ni njo monene umwana mintu mokepi boni gano munyoroka no mwalimu ali bono tukamuteta tata bono igantu tugwati bintu okotokonya chibesi ya tumia buno tagete tukamwa that freedom bono kurwa bulenda akachaka kochire timu nende buna kerasirete tukanyora rende bamura bagonta mwaka kyoyorenge 2020 asirete pole kerasira 2020 abamura bagante birende daktari bono nende isonere konyoto bwate ayo gototiga kasoime na ichenga chaka kubasuguma kuna tuwasugumete bagante bono etogwetoma kabata inchoma itonya nababwatire jento ikoirora kerasi kabate bono etome mo gwetoma mo koirore kerasi nje bono manya twakorane na bana bakanande koirana chake goki akena bagetoma tokaika playoffs agora no tawasa sensemo ya kabere go macho morigiriri oyu ingame kaine buna daktari nere gati ona yago gwatani be timu ya Tendere FC otore sabali ya sabali chagete na tatu mwabo koyara kubwata ebyewe bike byarenga iya kobisira ase miaka etaneti ikominemo wekera bwana se daktari asota ase timu na bunanya rako bakagosoiga nse miaka ebere etime karwa se Kisii County League yarenge na bono koba create timu chiri qualified ko Kisii County League na kwanda ime Nyanza Regional League omutimo kumukiga twenda ndake imata se chimini league timu tinyenge ndaisi konyara gutangana se pool ndaisi ko bana mba ibere ndaisi go swase e mini league kolende kugwa korwa se mini league negetire getambe Tendere FC nikilia korete we korwa kubwa ase mini league omutimo kumukiga tokoirana nenko amachibu ayo Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Wima Electricals and Electronics nabaonia bebintu by'okuyiga kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chibirika cyukobelia mache DVD players chi machine cyukogingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chokisi, ase nyumba ya Gusii Plaza, a room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town.
Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikuburukane chirange nigwikira chiriuraganie boygo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boygo ni chitap mbabwate chiboard buna chiria cha chipsam na boygo MDF boygo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene igechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Majapari maite senka wasuli ne marokobere na igasti ne marokoba embure abere ke kutwa ke igo ayaka bukendo ka igo ka rekorende asenge chiko soli ko katore mereri kone kibuna omugano twakoretere bwe chitimu na abwatani baito bechiko soli onye mbono kubwatana na itu toko sangane timu ya Tendere FC etimu na mbeye mo kurwase Kisii County League ntunda ya eta aseboniga bari Nyanza Regional League kurwase county ya Kisii tode bono wante biranda ke mini league mukawa ugaswa se team mukaba lucky waswase emile korende ati abiri kwante itara swase mbyo ngwate byandake esavari ya ino yogo se mini giarenge ya moment ya mwandake kayeshu ya bete du mubeti na mbeye mo mwaringi na mpaibera se puli mwaringi na mbaisato kurende mugaswase emini league ase account league tu agete ese season ya eta tu abwate bintu buna poor officiating ibi atu affect karutu atagete league ya account league nigo twarenge na mbeyemo lakini egaikagati kabere players onya bago kwarusana nechira fali zire fali chinde bona chikaba specific na chika take that thing personal okonyore player yagosa ni ne referee lakini referee yake ira personal hata getapa ni shibone team at the expense of an individual player rubanya tuko bako kosa nando muchando tu abwate referee yemo eyarenge tutaiwana nete nero yabona ande bagakora mistake bako mubeka kere game auto officiate this week auto officiate rio to punish next week tu amwego nando to punish bona batu asumbwa nete igo ikaikaba tukachaka go drop ko position 1 paka tukakora we were like in position 5 na players waita bange position 4 no yeah mpaka position 4 na players baita bange toko tumi asbino nako tebi na bana toko kin students bona kuruna baruete chi high school wakaenda chi university waikata given point kwa nyarabon spino otobwata team ere full yeka chi university chi koigoru bagenda tuwatigara nande ne chi ama chabona ato rusia bana ka club kaligaita kake tuwabaleta bona bacha kwake club wekene ikina kala kingi atu affected in one way or the other bono na botko ekonyo toko go chi walk over asincho talinga totaikegeti asincho ya enmity between us nature farigeti emete ayuna mangarare ke togo teneri bwe kwa westera kadi ndakya vata ni bekambegia football Kenya Federation urosagirwa Kisii kore kibuna chicho sifune chiga kochiri pale konyora dichi kore ndabono lakono inobono wasoimia mini league na kimosai bono nabatu age to mupiro uyu tugakora namba 4 karotu akora namba 4 yumpoliki bull 8 walenge let's call it bull 8 bono karotu aika tokakora number 4 tugu ya even given up toma etenga ngora tora ande class na ende ngora tora class lakini chako na bata inga ndo ntoko iro class this time jetiyo tingi na players mbara bange sana kwanya tu amuire kwa kaisiko onye twalenge ko iro that class players mbara tutale kwa kolegas na bara asenye chonga barengo go ikababa lezi na bakonye player mugani riko toka gusengeti erino akabeire geti rimu achakiro mupira andi mwanya ratayo mwanza kumuligine chisingi bona karaye kai gatogate abantu we had given up ona mwanyolire chance bona gadi number 4 ya tuakore number 4 bona tukanyora ande ngo wake rwesi na mageka secretary ya FKF Kisii branch ogonte inga jobo
you are lucky. This season, we have been taking 3 teams to Mini league. Lakini this time, we have considered the 4th team Kurukere pool as best losers. Onne tukatebea mura katenga yali bagali kwa nyabona muko ligi geli liachire. Wono nwe to meso ezi. In fact imbale Kurugeti. Umwana buno ye captain we tale Kurugeti no akorara geti. Bagante bone ndokora daktari asigwa to ikiri tutigire bona. Twetome. Togo ikali Kisii school, I told them I was there with them from first game back to last game. I told them let's play one game at a time. Game yetu ntubona twegete ntu amanyanga mipira nero kadara kina badinge timu entanga ntogo ita Riamo, which is our biggest rival. Rival. Kabate bone ntomo garanchi kendo ta temo kolera bono iga ngitere Riamo. In fact Riamo gasoa ya bwata machuma ya kurwa ya roseti. But kere bwata players ba ebo kango tusumbwa bale sana. Tukabachua teyemo ibere sato tukabarusi sata sibere. Tukanda next game Shining nero yalenge champion y'abanyankongo the group yeito Shining Stars nero yangena bwana tukanyaga second game tukanyaka tukanyezukia zero tukanya finals tukaombera bugiyakumu ko twanye umera nero rine kabate yabona ncha se bintu byekire umuntu nabiza gatongena gatenga bono ni mwachiro automatic mu qualifying kabate we are not qualifying like that ntage to qualify kero umuntu accepting Tendere nja qualify. Era daga te bana ke kwa mwikire final ngwera bale timu ibere regional wono inu wono chesa tu raisi. Lakini nkabate nje gentonta gete gentoke tu atsaga iga ndoje tiko tara Kisii school. Tete mongi terbogi yakum. Sencho echi nsabogi yakum baka kechi daga 2020 first half 20 second half 20. Senjo to minute goalkeeper yaito tukabaka tukadraw 0-0. Second toko swatch penalty. Ekipa yaito no mya sana ale akagaja Chionspi bali akabwatira bali Chionspi na tukanyonsi Chionspi tukaita bugia kumugo tukabonya kongo tukaiweka kongo Jepete keroko coach yetie monje bura captain 001 na beire na gosora iri Ndizi TV FC inde na ra coach ri imbaite omochengo bwa coach omochengo bwa mogosori omochengo bwa sponsor omochengo bwa fan ne timu kobwa ndake FA ino obwe wo ngenjo kibwa bwate oteni wa seti nenseme ya Tendere obo buiweito naba tenga kurumo chakano tu ageta mangite buga igase county league myaka nge neiga bona ndenga geta everybody players once be very motivated okubwo konkuba motivated ekarwano ba maitenga basukira ko class ke and bona gamba tomete mbareta yale waka se regionals ne community ne ko getenga bona konye to na komnyoka liamo twanda sa misesi twagenda angensa bona kero tu abatebeti nganto je tobe to gotara gochiale in fact imbago gete bona ko bagotenga gutiro kwa Nyamira bona me ngabaka bago kenga bono ko tu achire Nyamira tu achire each point I think that will give them extra happiness ngabone team yeto yachi etonya Nyamira kaitaba Nyamira taringa kanye to goitana macho tuacha tobwata babasi twekera ba mosi tu alinga macho gebora buchache na bugasi bono gochitore kosoka I think which will give our boys more room to enjoy football and the way on Machibori mate chiteka kwa koruboni gani bengo sanga ne captain we timu ya Tendere FC Koredentara nyara kwa ingo ikabu ngane yo mwalinda ko bore no mugwatani timu ende ya CP chitimu chiri chia ure bose gotenera ibe yabira soborai I think liora kore kore kuna oborai we timu ya Tendere FC mbobo buya kora kore timu ya bora save yake mengi ende kirwata ine timu ya Tendere tubwata baraiboniga mo especially ba trained na for instance as a team of course jinza chinengo double nde bune coach lakini ncho monyana as a team buronge ama team doctor kwa ensure ngabana baika ko bagwa ko mupira geti bali kumia ko ko ba umire I take that initiative na make sure nga banyolire uko shugulikero kwa kimatibabu unabaganire onyene coach ntobwate nere ne tomete nsemo ya talinga toko bakana twen speaker montago cha with good no moyo yo to tabetenga nchuno moyo wogo konya ke koraga gwakana nturi gwakana na bana baiti togokie ona ke ngotebanga kero monto alito bwate no visuals etu abachorete kulingana ne chinkoro kero monto abwate na ande kero montale gali okore gasi to his best level Bea mono dog asali to abiri to gosango macho more your dog
oyore gatia abatinire betimia Tendere FC otorere savari yabo gwikira boniga banyorire S-Load yo konsoli ya Nyanza Regional League na buibe ligi ya Kisii County omachombolire bono ndaga ninsange na captain wetimia Tendere FC oyora nyarote bodebire kelibia kurwa sesemeli yako konsoli barabu ebengero byabo mbirebi na kibero bereti bosibwa Nyanza Regional League itare pira wote byandake elietari yao na ase gosoria ya mwa gosoria mini league position kikuwa ko gosoria kikilikuwa kolete kona kibuna team yao ko bere kikubwa aseseme ya Kisii County League SME league. Okay. C'est Samarita encore Franklin. The captain of Tendere FC the whole time back in the county league, the captain for the longest time. Now by the captain. Then when I say it's a mini league to get a which is a team of the minister. I go to get a to school, sent to the university. Jacob Akonya, sent to playoffs in Kongsi and it's very predictable. Jacob Akonya alitoroka Toske moto wake se regional league kono se soko Akonya na Akonya kwa match tena wake tukagwe game Thailand tukagenda hiyo paka final ya playoffs kama Akonya bado kwa catch penalty tukwe komikia Kisii County. Ndake congratulations ase obuyo bukorora ni metandake etimu ende speaker asegeti kere coach ya nire instructions captain eregeti bo nere kone kuna kirendo kya bere buya etimu ne wata omubuaye adake wana boniga you have a big duty dokonyana kwanda sensemeri ya Nyanza Regional League kiliandake ugochiko kana ebuno mugosori kora kiraba gosori bao bagwate kirenge kemo dokora Tendere FC ya gosori ya se Nyanza Regional League. The promotion ya which regional league got motivation for individual players personally ke omontongo very motivated one of the captain that go push these people go compete in a regional league which is more competitive go county league. It's actually we are to them go train more than to go train before which means to go spend a lot of time in the field. To batupa next team chikuwaka regional league senje ntumono toko represent regional ya itokoroga toko takatenda aliko mo bosoke community tanga wona twakodire no go intensify ezoezi ya ito na koridi better means choko compete united Tendere Ebro mukosole ya amarorao karora kwa bayi ya Tendere FC wa Tendere ya Kisii University amarorao asenko yo na alina Tendere FC na ya personal level amarorao nene umuchezo yane no wekero mondo lakini ntoma itatarikero mondo gachesa mupira lakini sobari ko iredi bana rio gachesa ngo se kuruga yango itomatore ile nekonyite sana community igasoko beka bamuramo abange konye baachire drift abange konye baachakire gosirake senje bintu biense lakini this one go keep it around here which is very good. And then for me when students go motivation eringa go giving back to the community go naninde the community and which is a motivation for me. And that is student in the Kisii University ngo soma USIU Nairobi ngongere ninjiri tadi Tendere kele nkodira Nairobi at least komanya balento gwate timu ndia ko mashinani ali Kisii County dake kudage teke wantu kuchiko kora engana yo mweli asi bale bosi bakureti gwetera Ndizi TV tubate young players bari greti bonike word of advice kuchia se bali mereri kurebye kamera. My word of advice sasa abana bake narenge umwana w'umuke at point nande narengo musini ni sana ngo gutema narenge gocha go join the team lakini nagate wibu baada ino muke lakini tindoset igo gutema go so team ose kwaro kinkinda kolese ngeti coach challenge angete chance for the first time na titegwa ko mpira gaiga for the first match ngaba impress. And then korwawe gentona tebe abantu abake okogendra okorekerio maitoko and then when sinagatemi natoko nyaro sai no moke
baada nayo maite bya kubonde bwensi na bya ko maite bya ndakembea mona ichure ingana yechisemi sana twanyore kurwase captain we timu ya Tendere FC gusangana nche captain we chigosolia sensemo ya Kisii captain 001 captain Tendere FC gonoroche captain chibwatogo kandi pokeigo chikonyara gusanga na bali barigireti bona ndake mbia mono sana aso gusangana ituna all the best as season iregosia umanchomo ligeri ayunga tiyali twabere to gusanga korwaiga ase timu ya Tendere FC e timu turabe to koranda ka ase Nyanza Regional League akira bege ko gosoli na andake goikera kirengo ki irabeke goikase tunda ye ntangani timu ya Nyanza Regional League semo ya Kisii County League bairorite kerasi marakane timu ya Nyanza Regional League ukale nkabara irore gose ibara rene ntunde ya mayosipi otorada mayase entunde kubwatia ye kombe kia Nyanza Regional League umanchomo ligeri abuna ngoikera omweli wa omuroberi gwechi gosoli kurwaiga asensemo ya Tendere kuna botambe iretera nende mo Steven captain 001 sm ya Facebook abakonyora buna Steven ndemo JR sm ya Facebook page anyare buna ndemo JR live ndabo gotobwati wetera emetandao ito yo space ya Facebook Ndizi TV News Digital sm ya YouTube Ndizi TV News. Bye bye.